Gue kira sawangannya copot nih, kelabu. Ternyata ada burung nyampur lagi nih. Ganteng banget lagi nih. Tuh. Udah diemin aja. Kalau emang betah mah biarin aja di sini, gak usah ditangkap. Gue kira sawangannya copot tadi si kelabu. Ternyata bandangan lagi nih kelabu. Tuh, mirip sih warnanya. Tuh. Kelabu ini gue kira sawangannya copot tadi. Ternyata bandangan. Hai.